Mata upu e fitu, ua vao ia ne I mafuta manu ese I kanana. A faa o ina oe Yehova lo watua ile nu ole a e alu ia ye faimo oe. A tulia fo e ionu e tele yo uluma, o sa heti, masa kirikase, masa amori, masa kanana, masa perise, masa hivi, a toa masa ye puse. O nu e fitu e silio na to tele male malolosi ia te oe. A tu ina mai I lantou ia te oe Yehova lo watua e te fasia I lantou. Ia e matua fa umatia lava I lantou. Awa e te osi se Feagaiga ma I lantou. Awa fo I e te alofa ia te I lantou. Awa le fetai ia I ngafa ma I lantou. Awa le vatula wa fafine ma lo natali. Awa fo ine e au mailo na fafine ma lo watali. Awa e whaalili ue se ina ia lo watali. Ia le muli mai ia te au. Ai au auna ia tua ese. Ona tupu ele o le toa sao Yehova ia te outou. Ma vave wha umati ai oe. Ai ia wha apeo na whai e outou ia te ilatou. Ia outou so wha ia o lantou whata Faitaulanga. Ia outou tu ipala ina o lantou tupua. Ma vavai ilalo o lantou tupua o Asaira. O lantou tupua fo I uata ia outou susunu I le afi. Awa o oe o le nuupa ia mo Yehova lo watua. Na filifilia oe e Yehova lo watua ina ia avea manu umona. O le oloa ta ue sili nu umalava o ile fonga ele. Ele ona ua sili ona to atele outou inu umana mana awa Yehova ia te outou. Mana filifilia outou. Awana sili ona to ititi outou inu umalava. Ai peitai. Ona ua alofa lava Yehova ia te outou. Ona lona tausi foi o le tautonga na ia tauto ai o outou tama. Wa au mai ai outou e Yehova I le a au malosi. Na ia whaolaina foi oe ai le mea sa nofo polonga ai. Ai le lima o wharao le tupo ai kupito. Ia e iloa foi o Yehova lo watua. O le atua lava ia. O le atua wha maoni. O le na te tausi le Feagaiga atua ma le alofa ie alolofa atu ia te ia. Ma tausi usi ana poloa inga. E o lava I le afe o tupulanga. Ai tau ia I o e ino ia te ia I o latou lava luma. Ia wha umatia I latou. E le wha atu ai o ia I le ino ia te ia. Ai tau iatu ia te ia I ona lava luma. O le nei. Ia e tausi I poloa inga, matu la fono. Ma whamasi nonga u te whai atu ai ia te oi I le aso nei ia whaia. A whai fo I tau te whaalongo ia whamasi nonga ma tausi iai ia whaia. O na tausi le I o walo atu o le Feagaiga ma le alofa ia te oi. Na ia tauto ai I o tama. E alofa mai fo I o ia ia te oi. Ma whaamanu ia ia te oi. Ma whaato o te leina oi. E whaamanu ia fo I ia I lau whanau. Ma le fua lo lau ele. O lau saito, ma lau waina, ma lau suau, o tama au povi, ma au lafu mamoe, I le lau ele na na tauto ai, I au tamae foa I atu I ate oi. E sililo manuia ino umalava, e le aise tane papo se fafine pa I ate oi atoa mau manu. E ave ese Yehova o mai umalava I ate oi. Na te letu ina mai I ate oi se tasi mai. O mai le anga ai kupito na e iloa. Ai tu ina atu ia te ilantou. Umau e ino ia te oe. Ia e wha umatia nu umalava watu ina mai e Yehova lo watua ia te oe. Awane e alofa ia te ilatou. Awane e au na fo I o latou watua. Awai avele a mea ma mai lei ia te oe. Afa ia te wha pia I fo I lo loto. O nuu ia e sili o na to tele ia te au. O te mawhaia whapewhea o na tu lia o I latou. Awala vai te matau ia te I latou. Ia e matu amana tua mea na whaia Yehova lo watua ia wharauma ai kupito malawa. O tofotofonga te tele sawa ai atu ia I o mata. Ma whailonga, ma wavenga, ma le a ao malosi, ma le a ao whaaloaloa ina.
Na au mai ai oe Yehova lo watua. E whapea lava o na whaia Yehova lo watua inu umalava e te matawai. E awina atu fo ile lango mumu i ante ilanto wa Yehova lo watua. Se ia wha umati aie o totoi. A wala lafi na Yoluma. A wala vai te atu atu vale o no ilato. A wao Yehova lo watua o iate oe. O le atua silisili ia ma le matautia. E tulia awa wa ia Yehova lo watua ia nuu a Yoluma. E te leva ve wha umatia ilato. Ne itupu te lea i manufe ai e tinga inai oe. Ai tu ina mai ilato o Yehova lo watua Yoluma. Ma wha umatia ilato i le mala ia tele. Se ia matua wha umatia ilato. Na te tu ina mai fo i o lanto tupu i lo lima. E te tinei a fo i o lanto i ngoa i le larolangi. E lea i lava se tangata e tu mai e te te i ante oe. Se ia o ina wha umatia ilato we oe. O tupua ua tao lanto ua tua, ia e susunu i le afi. Awe te manao i le aurio ma le auro o iai. Awa foia te ave ma oe. Na i mai le iai oe. Awa ole mea inosia lea i Yehova lo ua tua. Awe te avatu i lo falese mea inosia. Na i fetu ina oe pei o lea mea. Ia e matua ino iai. Ma ia matua inosia e oe. Awa ole mea fetu ina lava lea.